Hola chicas, les traigo este look. Es un look en tono bronce y brown claro. Y vean su video. Para comenzar este look, vamos a aplicar nuestro corrector. Este corrector es de Avon en el tono neutral. Lo vamos a aplicar por todo nuestro párpado. Y lo vamos a distribuir con nuestro dedo anular, con suaves toquecitos. Vamos a comenzar utilizando esta brocha, que está muy anguladita, y vamos a aplicar este tono. Y para sellar también el área del hueso de la ceja, para sellar el corrector que aplicamos ahí. Porque como es un tono parecido a la piel y es bastante clarito, pues vamos a utilizar ese para sellar una de una vez el corrector de ahí. Ya que tengamos esto listo, plana de sombra como esta, y voy a comenzar a aplicar este tono que es como un broncito claro. Voy a aplicar este bronce claro en el párpado móvil. El párpado móvil, dando golpecitos. Para el área del lagrimal voy a estar utilizando este, que es como cremita clarito, y lo voy a aplicar aquí un poquito en el área del lagrimal y difuminamos rápidamente con el brown, creando un poquito de contraste entre ambos colores, y así el ojo se ve un poquito más despierto, más abierto, más alegre. Difuminamos con el otro tono. Ya que tengamos esto, vamos a tomar este otro color, que es como un tono bronce. Y lo vamos a aplicar aquí en la cuenca como el tono de profundidad. Y aquí un poquito más aquí en el área externa. Aquí el área de la cuenca, y como ven es un contraste en los tonos de cobre y brown clarito. Y con esta primera brocha vamos a difuminar un poco. Aquí. Perfecto.
voy a tomar esta cremita, un poquito nada más para difuminar un poco el brown, para que se vea un poquito más claro. Le aplicamos un poquito del bronce, que perdí un poquito de color. Lo va a emplear un chilín más. Listo. La línea de agua, vamos a aplicar un poco de corrector. Vamos a utilizar esta brochita fina y vamos a aplicar otra vez. Vamos a aplicarle este broncito mezclándolo con el bronce para la línea aquí bajo la línea de agua o la línea de las pestañas inferiores. Lo juntamos un poquito con el bronce de arriba. Saqué un poquito del corrector, pero ahí lo que aplico otra vez. Y continúo difuminando un poco el color que apliqué aquí. Damos un poquito más para que quede como queda un poquito más fina acá. Juntamos aquí. Para delineador voy a utilizar este de la marca Elf negro y voy a aplicarlo con esta brocha finita, que es con la que siempre estoy aplicándolo. Estas son brochitas sintéticas. Que se ven, no se dañan mucho y permiten una fácil aplicación. Pequeño rabito y listo, ya tenemos el delineado. Voy a utilizar esta máscara de la marca Profusion. Una fórmula de alargado de pestaña. También en las pestañas inferiores.
un poquito aquí. Las pestañas inferiores. Y le damos una segunda capa a las pestañas superiores. Para blush voy a utilizar este de Smooth Mineral en el tono Almost Apricot de Mineral Color. Vamos a utilizar esta brocha. Lo aplicamos en movimientos circulares. Y suave, sin aplicar presión. Con esta otra brocha voy a aplicar un poco de mi iluminador de Wet n Wild Fergie. Vamos a aplicar un poquito aquí. Un poquito. La línea de la nariz y por aquí. Este broncito claro de la línea LA Color en el tono 362 Champagne. Y este es el resultado final de mi look, y como ven es en tono bronce y un browncito claro. Espero que les guste. Si les gusta este look, no olvides regalarme un pulgarcito. En la cajita de información voy a dejar mis redes sociales y no olvides suscribirte. Gracias.